Le garçon et le cerf-volant dragon. Conte pour enfants. Dans un coin reculé du Japon, au creux d'un vallon où les collines s'étirent comme des dragons endormis, vivait un petit garçon nommé Haru. Haru signifie printemps. Chaque matin, dès les premières lueurs, Haru enfilait son large chapeau de paille. Il accompagnait sa mère dans les rizières, les pieds dans l'eau tiède, les mains pleines de jeunes pousses. Le monde d'Arus s'arrêtait aux limites du champ. Il ne connaissait rien d'autre que le clapotis de l'eau, le cri des cigales et l'ombre bienveillante des montagnes. Mais le soir venu, quand le ciel virait à l'orange et que le soleil semblait couler derrière les collines, une question revenait toujours. Maman, où va le soleil quand il disparaît? Sa mère espiègle répondait sans jamais hésiter. Il est mangé par de vieux dragons affamés. C'est leur festin du soir. Haru souriait, mais au fond de lui, quelque chose remuait. Cette réponse ne lui suffisait pas. Il voulait savoir, il voulait voir, il voulait comprendre le monde au-delà. Alors une nuit, alors que tout le village dormait, Haru se glissa dans l'atelier de son père, un menuisier silencieux dont les gestes parlaient mieux que les mots. Haru lui parlait de sa question, de sa soif d'ailleurs, et son père, dans un simple hochement de tête, accepta. Durant plusieurs nuits, ils œuvrèrent côte à côte, sans un mot de trop. Ils construisirent un cerf-volant immense, aux ailes tendues comme celles d'un dragon céleste, recouvert d'écailles peintes à la main. C'était un monstre de toile et de bambou, mais aussi un rêve tissé de tendresse. Un soir de vent fort, Haru s'attacha au harnais, serra la corde et courut à travers les champs. Le vent souffla, le dragon s'éleva et Haru, suspendu à sa queue, s'envola. Il vola, au-dessus des rivières miroitantes, au-dessus des toits, des forêts, des temples cachés, au-dessus du monde connu. Et de là-haut, Haru vit ce que nul n'avait jamais vu, l'envers du couchant, la mer scintillante, d'autres villages où l'on priait, riait et rêvait, et il comprit, le soleil ne disparaît pas. Il poursuit sa route, éclaire d'autres enfants, réchauffe d'autres terres. Il partage sa lumière chaque soir, comme un grand cœur nomade. Quand Haru redescendit, son regard avait changé. Il n'avait plus un enfant des rivières, il était devenu un veilleur du ciel. Et désormais, lorsque d'autres enfants demandaient où va le soleil, on ne parlait plus de dragon. On parlait d'Haru, de son vol et de la lumière qui ne meurt jamais, mais voyage patiemment pour mieux revenir.